Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара», сара сколлегацәеи ишәеилҳаркаауеит иахьатәи амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аслан Бжьаниа ауаажәларратә палата афбатәи ааԥхьара аилазаара ҿыц алахәылацәа дырԥылеит. Бадра Гәынба даҭааит азеиԥш арратә ҽазыҟаҵарҭа Нагвалоу атәылахьчара аминистрра аҟны иаԥҵоу архәҭа ҿыц. Гәылрыԥшьи Очамчыреи рраионқәа ауааԥсыра рыбзазаратә ҭагылазаашьа арманшәаларазы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа еиҿкаауп. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ауаажәларратә палата афбатәи ааԥхьара аилазаара ҿыц алахәылацәа дырԥылеит. Аԥсуа бызшәа арҿиареи аиқәырхареи, адемографиа, Гал араион иқәынхо ауааԥсыра рзинтә статус, Егры аӡиас аҿы иҟоу аҳәынҭқарратә ҳәаа, апартаментқәа, аҳаиртә баӷәаза аҟаҵара, аихамҩа аусура, Аԥсни Урыстәылеи рымшынла реимадара уҳәа ауаажәлар ргәы иҵхо актуалра злоу атемақәа жәпакы ирылацәажәеит. Ажәабжь иацылҵоит Амра Зарандиаԥҳа. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи ауаажәларратә палата афбатәи ааԥхьара аилазаареи раԥхьаӡатәи реилатәараҿы ҳтәыла аҩныҵҟа азҿлымҳареи ацклаԥшреи змоу азҵаарақәа жәпакы ирылацәажәеит. 2022 шықәсазы, ԥыхьатәи ашықәсазы, ҳара 38 аизара мҩаԥаагеит еиуеиԥшым азҵаарақәа рыла. Ну, есымша, есыҽны ҳажәлар рҟны иқәгылоуп азҵаара хадақәа. Иахьагьы ауаажәларратә палата аҟны алахәылацәа азҵаарақәа шәырҭап. Ҳаԥхьаҟа азҵаарақәа иҵегь иаҳӡбаша ыҟоуп, ҳәара аҭахума, ҳаицәажәалоит, сара сааилоит. Аиԥылара хацыркын ҳтәылаҿы аԥсуа бызшәа ахархәареи уи аҿиареи рызҵаарала. Аԥсны ауаажәларратә палата аԥсуа бызшәеи аҵареи, аҭҵаарадырреи адоуҳатә ҭынхахьчареи ркомиссиа алахәылацәа аҳәынҭқарратә бызшәа аҭагылазаашьа иазааҭгылеит. Акомиссиа ахантәаҩы Дона Малиаԥҳа илҳәеит актәи акласс ахь ицо ахәыҷқәа рыбжеиҳараҩык рбызшәа шырзымдыруа, аҿаргьы шхьысҳау. 30 шықәса раԥхьа иҟаз апроблема алацәажәара ишналагаз, иахьа уажәраанӡа иаҿуп, аха рыцҳарас иҟалаз, уи ҳара ҳрыцҳароуп, ҳаргьы ҳхарзар ҟалап ашкол знапы алаку, убри апроблема еицәамхозар, убри азҵаара ԥхьаҟа шьаҿакгьы ҟанамҵаӡац. Иаҳҳәап, 11 шықәса сынтәа аҵаҩцәа уҳажьрит, 11 шықәса раԥхьа актәи акласс аҟны иааиз. Убарҭ иааиз рҟнытәи, рхыԥхьаӡара аҟынтәи хҩык аԥсшәа рыздырӡомызт, еилыркаауан, изцәажәаӡомызт. Абыржәы иҳадҳкылаз, ҵыԥх иаҳҳәап, иҳадҳкылаз ахәыҷқәа хҩык еилыркаауан, изцәажәаӡом. Егьырҭ зегьы ирзеилкааӡом. Иӡбатәуп аԥсуа хәыҷы, аԥсуа школ аҿы ада ԥсыхәас имам, аԥсуа школ давганы игара азин рымаӡам аԥсуаа. Акы. Аурыс школ иамуӡакәа дрымгеи, дахнаргазгьы аԥсуа бызшәа программала иахдыржьроуп аԥсшәа. Избанзар, аԥсуаа ахәыҷқәа еиҳарак ахьҭоу аурыс школ аҿоуп. Иҳамоуп знапы иану ауаа, профессионал аганахьала иаҿу, аха уи маҷуп, ус ами? Иашоуп. Ус анакәха, абри апроблема ҳаӡбаанӡа иалацәажәатәуп, ихаҵгылатәуп. Аҵакы змоу иарбанзаалакгьы ажәалагала сара садгылоуп. Са сзыҳәангьы ари азҵаара ихадоу зҵаароуп. Иалҵӡом ус, абызшәа анымҿиа, аҳәынҭқарра арҿио ус, уи аҿырԥштәқәа сара исыздырӡом. Апрофессионалцәа шәажәа шәҳәа, иақәнаго ҳашәҳә, ҳахаҵгылоит, иҟаҳҵоит. Аилатәараҿы ишьҭыхын Гагра араион Цандрыԥшь аҳаблаҿы аԥсуа школ аҟамзаара азҵаара. Араион ахада Иури Ҳагәышь иазгәеиҭеит 500-ҩык аҵаҩцәа здызкылаша аԥсуа школ аартра ргәы ишҭоу. Иаадыртуеит игылоу 10-тә школ аҿы, уи иазоужьхоит 15 миллион мааҭ ари ашықәс нҵәаанӡа. Амузыкатә школгьы уи ахыбраҿы аиҿкаара планс иҳамоуп, иҳәеит Иури Ҳагәышь. Цандрыԥшь аурыс школқәа хԥа ыҟоуп, аерман школқәа хԥа ыҟоуп, аурыс школ руак аҟны аԥсуа сектор ыҟоуп, убраҟа 70-ҩык ахәыҷқәа аԥсшәа рҵоит, егьырҭ 80-ҩык инареиҳаны аурыс школқәа ирҭоуп, аурыс сектор иҭоуп, иаанхаз ахәыҷқәа шаҟаҩ ыҟоу нырымҵыӡеит урҭ, нас Гагра араион, Гагра ашкол иҭоуп. 200-ҩык ахәыҷқәа инарзынаԥшуа, Цандрыԥшь инхо аԥсуаа, нас аҭагылазаашьа рымаӡам аԥсуа ашкол иҭалартә. Ашкол ҟалар иҭалароу? Убри Дона Таҷевна илҳәаз, убригьы иазкуп, мчыла иҭаҵатәуп, мчыла иҳарҵатәуп, абас иҟалеит ҳахдырра лаҟәны. Уи ашкол аргылара ҳалагоит, ашкол ҳаргылоит. Уи ашкол ҟалоит, уи ҳалацәажәоижьҭеи кыр ҵуеит даара. ашкол ҳара ҳаиааиртә ҳаҟоуп. Аха настәи апроцесс ауп хәыҷык иаҳа ицәгьоу. Аилатәараҿы адемографиа, аусурҭа ҭыԥқәа, Гал араион иқәынхо ауааԥсыра рыстатус, Аҟәатәи аҳаирбаӷәаза, апартаментқәа рзы азакәан апроект, аихамҩа уҳәа азҵаарақәа жәпакы ирылацәажәеит. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Давид Аҩӡба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи Ауаажәларратә палата алахәылацәеи реиԥылараҟнытә инарҭбаау анҵамҭа шәахәаԥш уахатәи ҳапрограммаҿы. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба азеиԥш арра ҽазыҟаҵарҭа Нагвалоу аҟны игәеиҭеит атәылахьчара аминистрраҟны иаԥҵоу архәҭа ҿыц хықәкылатәи адҵақәа рынагӡара иахьынӡазыхиоу. Аԥсны Ахада иӡбамҭа инақәыршәаны атәылахьчара аминистрра аҿаԥхьа дҵаны иқәыргылан адҵа ҷыда назыгӡо архәҭа аԥҵара. Иара еиқәыршәазароуп иҷыдоу аамҭазтәи арратә техникала. Уи хықәкыс иамоуп арбџьармчқәа рхархәара алшара ашьҭыхра. Аҽазыҟаҵарҭа аҭыԥ аҿы ахархәара рызун Аԥсны иҭрыжьуа адронқәа. Дара ухы иаурхәар ауеит аԥшыхәра аус аҟны еиԥш, аибашьраҿгьы. Арҭ адронқәа ироуа аинформациала артиллериа икылкааны ихысыр алшоит. Бадра Гәынба аруаа рзыҟаҵашьа ахә ҳаракны ишьеит, иазгәеиҭеит аҭыԥантәи иҷыдоу арратә техника арҿиара адинамика бзиа шамоу. Атәылахьчара аминистрра аҿаԥхьа аԥхьатәи адҵа ықәиргылеит, иазгәеиҭеит аҳәынҭқарра анапхгара арратә усбарҭа имҩаԥнаго аусура иааидкыланы адгылара шарҭо. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба иара убас ареспублика мрагыларахьтәи ахәҭаҿы иҟоу арратә инфраструктура обиектқәа дырҭааит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан Гал араион аҟны азыргылара иаҿу. Араион аҟны арратә инфраструктура обиектқәа рыҟаҵара мҩаԥыргоит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа инапынҵа инақәыршәаны. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ азҿлымҳара ҷыда азыҟаиҵеит имҩаԥгоу аусурақәа рхаҭабзиареи рыҿҳәара ианаамҭоу рынагӡареи рзы. Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб ихантәаҩрала имҩаԥысит аҭоурых-культуратә ҭынха обиектқәа реиқәырхара иазкыз аилацәажәара. Уи иалахәын Аԥсны аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчаразы аҳәынҭқарратә усбарҭа анапхгареи аспециалистцәеи. Аусбарҭа аиҳабы Гарри Сангәлиа арҭ ахыбрақәа рҟны аусурақәа рцашьа еиҭеиҳәеит. Аилацәажәараҿы ирзааҭгылеит аҭоурых-культуратәи, адоуҳатәи ҭынха обиектқәа рыхьчара ахырхарҭала азинтә база аус адулара, обиектқәа реиестр ашьақәгылашьа апринципқәа. Александр Анқәаб аиҳабыра реилазаара ирыдиҵеит аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчаразы аматериал-техникатә мыругақәа рыла еиқәдыршәарц. Очамчыреи Гәылрыԥшьи рраионқәа рҟны ауааԥсыра рыбзазаратә ҭагылазаашьа арманшәаларазы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа еиҿкаауп. Урҭ мҩаԥыргоит ареспубликатәи аҭыԥантәи абиуџьетқәа рхарџьала. Хаҿра есааира аҽаԥсахуеит, иалагало аҿыцрақәа маҷым. Амшын аԥшаҳәаҿы аусурақәа ииасыз ашықәсаан ирылагахьан. Усҟан ауп апальмақәа анеиҭырҳаз, алашарбагатә шьаҟақәа анадырсыз, иқәырҵеит акаҭран. Уажәы ашьаҟа ауаа рзы рымҩахәасҭаҿы ахаҳә ҟьаԥс ашьҭаҵара актәи ахәҭа хҭыркәшеит. Ахаҳә ҟьаԥс шьҭаҵоуп амшын ԥшаҳәаҿ аныҟәарҭа иахьалагонтәи Аконституциа шҭаҟынӡа, зынӡа 1200 метра. Иаанханы иҟоуп километрки бжаки. Иааидкыланы ашьаҟа мҩатә хаҳә ҟьаԥс ықәырҵоит ҩ-километрки бжаки инарыцны. Иара убасгьы иааиуа амшқәа рзы Очамчыра иазгәаҭоуп аспорт ҽазыҟаҵаратә ҭыԥқәа раартра. Ҩба спортплощадка мшаԥымзаз ҳалагеит. Иахьа иара ҵаа нас иқәҵатәу арезина ҳазыԥшуп, убри анааилак иаақәҵаны, нас ауаа ааиртә абри аҭагылазаашьа ҳҵап ҳәа ҳгәы иаанагоит, мчыбжьык, 10 мыш аамҭа ҳҵәагаргьы. Ус ауааԥсыра нас имҩахыҵуеит, аиеи, нас ариза 2-ҩба шықәса ҵит, нас ариза спортплощадка ара иааӡамызт. Ҩба брусчатка нас 3000 квадратный метр ыҟоуп. Убри зегьы ахьышьҭаҵоуп. Ԥарала, араион ԥарала 5 миллионк инареиҳаны ԥара ахҭынҵан. Ихыркәшоуп, аусқәа зегь хыркәшоуп. Черноморская жемчужина захьӡу агостиница, уажә иаадыртыз агостиница ҿыц убранӡа ашьҭаҵара ҳгәы иҭоуп. 6600 квадратный метр ыҟоуп. Иара амаҭәахә аматериал дара рыхьӡала иҳарҭап ҳәа убыс ҳаицәажәан ҳәа ауп. Егьи нас аусқәа зегьы имҩаԥгатәу ашьҭаҵара, ашьҭыхра, аматериал, егьи иахәҭоу зегьы уи нас араион абиуџьет аҟынтәи иҳарҭароуп. Аспорт дәы ахарџьанӡа 1 900 000 мааҭ ыҟоуп. Урҭ аҭыԥантәи абиуџьет иалгахоит. Очамчыра араион ахадара гәҭакыс ирымоуп амшын ԥшаҳәаҿы х-скульптурак рықәыргылара. Дара аартхоит ақалақь амш аҽны ԥхынгәы 15 рзы. Иара убас аусурақәа ирҿуп Гәылрыԥшь араион Агәыӡера аҳабла азааигәара иҟоу аӡиас маҷ арыцқьаразы. Арҭ аҭыԥқәа рҟны инхо аҳәара ҟарҵеит араион ахадара рышҟа ацхырааразы. Аӡхыҵраан дара рынхамҩа аԥхасҭа аҭан. Иҳәатәуп аӡиас маҷ Ԥырнаут арыцқьаразы ԥшьышықәса раԥхьа аусурақәа шеиҿкааз. Уажәы уи аӡыршьҭра ҩаԥхьа аиҭарыцқьаразы ареспубликатә биуџьет аҟнытә иазужьуп 3 миллион мааҭ. Изҿу арыцқьаратә усурақәа хдыркәшараны иҟоуп иаарласны. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Лаура Қаԥшьԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәдоуҭа араион Пыф ашьха хыҵырҭаҿы Кавказ азы аибашьраҿы игаз аиааираан иҭахаз асовет аруаа рбаҟа аиҭашьақәыргылара иалагеит. Аусурақәа рымҩаԥгаразы аԥшьгаратә гәыԥ ацхыраара азыҟаиҵоит Урыстәыла Приволжсктәи афедералтә округ аҟны ҳаҭыр зқәу Аԥсны аконсул Владимир Литвинчук. Абаҟа еиҭашьақәдыргылоит Кавказ азы аибашьраҿы аиааира 80 шықәса ахыҵра иазку апроект Кавказтәи афронт аҭоурых арра-патриоттә проект аҳәаақәа ирҭагӡаны. Ашьхакаҵәараҿы аусурақәа мҩаԥызго хазы иҭабуп ҳәа рарҳәоит Аԥсны атәылахьчара аминистр Владимир Ануа, атәылахьчара аминистр иабжьгаҩ Олег Аршба, Аԥсны иҟоу Приднестровиа ахаҭарнак Гари Купалба, абылтәы еилахәыра Аԥсны Оил адиректор хада Олег Лакоба. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ԥхынгәымза 7 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, ахәылбыҽха ҭыԥқәак рҿы амш аҽеиҭанакуеит, ақәа леира алшоит, адыд мацәыс ҟалоит. Уахынлазы 20-24, ҽынла 27-32 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 25 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.